Un dra bennak 'peus war da jod? Ba, petra? Ba, ur seurt tresadenn, petra 'peus graet? Ba, n'ouzon ket, marteze ma breur. Eus da lâr deoc'h. Petra? Abaoe ur prantad 'm eus weladur. Weladur? Ya, ur sort bed parallelek gant gant wezenn ispisial, gant dud ispisial. On o vont da displeg deoc'h. E-pad ur miz, ar strollad mignoned o deus klasket ur mennozh evit wel ar bed all. Gwelet ho peus ur bobl a zo e-barzh ar bed all. Ya, gwelet 'm eus ivez. Plijus e vefe mont e-barzh ar bed-mañ. Kavomp un doare da mont e-barzh. Ya, gant-se. Ya, met penaos? Da'm soñj 'm eus ur mennozh peogwir gwelet em eus e-barzh ar weladur e oa un nor evit mont e-barzh. Ha gwelet ho peus hon eus tout un dresadenn. Minaz an doue, petra eo se? Bon, spontus eo. Ya, hag an dud a seblant bezañ eürus. Ya, gwir eo, met perak? Marteze peogwir a c'hell ober peizant o c'hoant. Nokur me fawe Atantina molunge Mi patireiti mi papitanti la unol ametela La unol ametela Waouh, boued mat zo amañ? Ya, roar arc'hant da zebriñ, naon 'm eus. Da'm soñj n'hon eus ket droad debriñ amañ. Ya, deomp d'ar skolaj wir. N'on ket adi tout ar boued-se dirak ar amañ. Ne c'hellomp ket mont kuit, chomomp amañ, ni zo mat. Dihun, dihun, ar c'hloc'h zo o seniñ. Pelec'h emañ? Ba, er skolaj. Kousket 'peus?